Ini. Ya. Ini nyanyi. Ya. Inggih. Iratu kena awak titiang, salah banget dahat lan titiang, titiang. Sadurung tiang ngatur pangundang puniki, tiang ngaturang pangastungkara. Sesuatu. Bu, ya. Hebat. Né mara karya paling hebat. Diterpa hujan puting beliung, Pangaji tetap berdiri dengan tegak melestarikan seni dan budaya Bali. Uling mara nancep tetaring uyak puting beliung. Nyumah iraga uyak puting susu Nyai Beliung kanggoang. Masih kena ben jaman mangkin nggih. Yang penting tetep ajak mayadnya, tetep rajin makarya. Apapun masalahnya, iraga harus tetep majegang seni dan budaya Bali. Malih niki mangkin tumpek wayang mangkin. Dini gén Calonarang paling ramé parkir. WC kéweh ngalih. Jangan bebas. WC umum man. Jelema ditu, cicing ditu. Ku, di dia, Pak, dini tadi bebas. Yang penting sini, Bu. Kasih jalan, kasih jalan, kasih jalan. Bangké sudah hidup, kasih jalan. Kasih jalan, kasih jalan. Tapi astungkara niki ring Pangaji mangkin sampun madué masih DPR nggih. Nika nak bos jangé masih to ngelah payung rafting apa adan itu. Nah, mula nika ajak ulin pidan to, Bung. Nak bos to, yang patuh masih bos. Kas orang susah. Ini tiang ajak Pak Guban nak biasa, kan niki tepuk di Peken Payangan. Is, sengap, gagal nih, kata. Nggih, gagal doang. Bapak kenapa? Nah, astungkara PAW, man, payung lantik. Ajak makan mie kuning. Iraga kan GR masuk otaknya buat calon wakil bupati walaupun sing melantik. Bangun semalu, Pak, yang kaget. Paling ngisi jet gen. Ya, ya. Kita paling lagi sih ada mana ya? Iya, Mayah. Ini naik, Pak, Pak, pada-pada, Pak. Pak, Mayah, makanan tiangé, tiang Mayah parkir, Pak. Parkir pada-pada, Ibu, Pak. Iraga nak miskin, nak patuh. Makanya yén Pak Bos yang nak sukses. Iraga jani nak ni yang untung, hidup di Bali niki yang untung. Diterpa berbagai isu, diterpa berbagai bencana, diterpa berbagai konflik, diterpa berbagai masalah, tapi tetep iraga nyidang mayadnya sing suwun-suwun ngrastiti ring Ida Sang Hyang Widi gumanti jagat Pangaji ngamolihang sukerta lan kerta raharja sareng-sareng. Makanya jak banjir milah-milah. Milah-milah banjir. Ané soléh-soléh banjir, wih, ditegeh-tegehé banjir jani. Payangan bukan kena ijis. Di Payangan iki nama genep, ya. Jalan lain. Pura makudus. Céléng madunjel, diguling. Di Denpasar kena banjir deh. Di gunung-gunung banjir, Gunung Soputan, Gunung Tangkuban Perahu, Gunung Athena, justru di danau santai, danau tempe, santai. Aman, ada banjir, cuma meliah-meliah gitu kan. Makanya lagu orang gumi ini sing kena ban jani. Orang rajin mayadnya di Bali, cek rajin masih bencana teka. Setiap hari mabakti, purnama tina mabakti, purnama tina mangkin linus. Setiap kajeng kriya naik penglukatan, setiap kajeng kriya ada nak bunuh diri. Maka jangan berpikir yang gumi jadi satu PR iraga sareng sami, nak Bali, wanita Bali, koné adalah wanita yang luwih, wanita Bali, koné adalah wanita yang hebat, tapi di Indonesia hanya wanita Bali yang paling besar melakukan prosesi persalinan secara sesar. Liu nak Bali jadi sesar. Karena pengaruh medsos. Melahirkan normal koné sakit. Jadi terpaksa sesar kuda kayang kurenan jani hidup itu. Pak, sesar. Pang sing wék. Barang bo wék kagetan. Ah, takut mama. Juga gampang gedé panaké mani bogé, velcro yang ini. Kruak-kruak kan. Jadi sing. Udah. Udah. Makanya nak Bali ini maksimal ibu sesar ngelah panak telu. Kananya pang telu bani. Kéweh, mulai makelo-makelo ketuté di Bali. Malah nak di Bali bilang ngelah panak papat, Gedé, Madé, Nyoman, Ketut. Upacara cara Nyepi kayangné aman. Dé, oh Gedé, bersih di pura. Nggih, Madé nyampat di natahé. Nah, Nyoman ka segara milu ngaba ngiring Ida Betara. Oké, Tut, ngiceng jumah pang sing suung umahé, aman lah Bali jani ngelah panak dadua bin kadadua bangsat bangka. Nyang lah panak dadua gitu, Bu. Dé, ka pura, nak kéngkén koné pura, Pak. Mang, nak jumah jani sedih Madé. Mang, segara melasti. Montor terakhir. Salib itu betarané. Ngono kan ibu di pasir, bo, serpi-serpi gini. Eh, cekrek, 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 betara, ding, dung, ding, dung, ding, dung, ding. Betara sudah datang, guys, gitu. Ajum-ajum sang, jadi coba tanpa sadar ya, Kak. Betara memargi ka segara, raga jang ngaba montor ka segara. Né raga kan melasti apa piknik? Bedakan pikir di pura jani mah. Ada masih. Bulan lalu dengan ngantek linggih di pura désa. Ngantek linggih jak ngantek sebeng beda tipis. Beda tipis tuh. Ngantek linggih di pura makebek, mangkuné pamedeké jak bah. Ngantek sebeng, ngonyo ngédéngang kalung, ngédéngang kebaya, ngédéngang sandal, ngédéngang HP, konyang cekrek, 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 cekrek. Ada sing matakon pidan Ida Betara munggah, pidan Ida Betara tedun, kali apa nak mapurwa daksina, pidan tegang manik galih, sing ada. Mana zaman iki dia? Nak bidiang lakonan tu. Wih. Ajak ke pura khusus tu. Khusus selfie, anggon ngabsen. Edisi ngayah cekrek. Mulih pules. Panganah di medsos, eh, mau tu rajinnya. Ke pura ajak mabakti, bunga sing apa? Matalang, ke di pura, ididik bajaga, mbok, mbok, ididik bubunga. Mbok, mbok, ididik jumpa. Maka jangan ididik. Maka aku jadi sekenang ya dia. Hah? Sing ora pesu, kurenan ortang. Ketimbang bangké ortang jenik tu. Lemah lengah. Ci harusnya menghargai wanita, menghormati kurenan berikut. Jangan ortang jojo gumi. Yén kurenan timpal ortang, sing kurenan timpal itu kurenan. Ci sing kurenan nawang. Pedidi ortang. Ci harus nawang, apakah itu arti dari sebuah kata istri? Istri. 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 Ingin selalu tampil rapi dan istimewa di hadapan suami. Jadi raga? Suami. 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 Semua uang adalah milik istri. Makanya ci harus menghormati wanita, cercang kurenan payasin. Terus nyidang mayasin kurenan. Kali sing berusaha aja dia mani. Gua berusaha, boleh telah pipisnya ngon pilkada orang ini. Ci lemah-lemah. Sing cang lengah, iya mestinya milu lengah tu. Ayo itu. Aja mesti mau kerama, mesti mau kerama ya, swastiastu. Ke pilkada kalah, aku semangat, aku inget, cang. Oke. Wih, lagu cang menggema seluruh Bali. Lagu ini, cang. Kanti kepayangan mah gitu. Semut, semut, ijo jani amin mulih. Tembok bolong, bekalah kan semut gitu. Sing gitu. Mana gitu? Semut, semut, semeton mulia di Tabanan, pé viral. Tanggal 27 sore dia hilang lagu tu. Jek semutan bungut penyanyi. Langsung petengné jam tengah sia lén lagunya. Enggak. Beli komang sayang, suwedang beli berjuang. Bin mana ini jago gong ketut rai mah gedé. Enggak. Beli sing idang sirap. Belum. Ci lengah. Berarti hampir berbeda sedikit masalah hidup ci jak cang. Yang cang jak kurenan ada masalah masih, walaupun cang sayang aja ya, tapi karena pengaruh drama Cina ini sakit nasa mah. Ih, rajin tuh. Rajin tuh. Ada gitu. Semua berawal dari siomay. Dia bertemu dengan di sebuah gedung. Lalu mereka bercocok tanam. Namun apa yang terjadi? Hahaha, WKWK, AIP. Nah gitu tuh. Apa sih? Cang sing idang balik sih. Ayo gitu. YP sing mayah. Cang tahu, Bu. Cang iya kurang cang berharap cang ni CEO. Kanggo gaé. Apa tagih dia cang sing ngidang izin. Utang cang di pisaga kan ya. Ora cang makan gigit sing. Kurenan ci demen mabalih drama Cina. Bener. Pidan ugal zaman film India, demen masih mabalih. Mabalih film India. Bisa jani lagi berharap jadi CEO. Sing, cang, sing, cang tempo. Inggih. Bajun cangé jani gua baju di TikTok beli cang. Apa? Tetaplah bekerja karena kita bukan CEO yang menyamar kan. Cang tahu, Bang. Cek ada bahasanya kurenan di pisaga ibu tang. Oh. Terpaksa sinder pada lagu Cina. Inggih. Iya, liwat itu jadi kan. Di sisi ngortoang icang ngorahang cang sing ngelah uang kalung junatas muji cang sing icang liang ulian gain cang tukang magenep ja tagihné makejang tagih beliang. Cang tusing seorang CEO. Kang Wang, Kang Wang, Kang Wang ajeng bé pinggang. Misi bé gerong, jin samo bawang, apang basang kenyang. Teko yang ngobok bir kampuang. Langsung gua masaut yo. Iya. Kutang. Kutang. Apa kutang? Kutang beicang gitu bungutan. Cang udah cungkang kurenan. Kurenan lagi mau kutang tuh. Kutang sing bangkang, kurenan lagi mau kutang sing bangkang. Ada sing. Buka kutangnya pangaruh ngisi kagak. Sing enak-enak gen. Dia nak setel yang kurenan cang enak beda. Iya. Kurenan cang kan lagi mau payas. Gitu. Ada. Kurenan cang sing idang mayas. Ada sing. Ajak ke salon, pegawai salon bingung. Iya, bingung. Kulit kulit kelau bagus dia. Yén to yang alas pondasi alas bedak, Hah? Sing pelamir angon sing yang anak kedah, bungut tebel tapi aget. Aget, iya. Aget lakunan bungut tebel. Aget, aget, kan? Ugun banjir dia kan selamat, Aduh. Isut bungutnya borong-borong. Boleh. Sebenarnya kurenan ci jak kurenan cang hampir mirip. Tapi jak paten kan baru main. Hah? Papat nunggu si cewek itu. Oh. Ngerti kan? Gak langsung. Hop, idan. Iya. Bangun ya. Oh, ini ada bunyi nih. Ini cicing udah gitu. Nah, cicing di Yang gitu artinya ini kan. Ada ini cicing kasih lihat cicing di Bali itu nak ngelah munyi. Ngelah munyi. Iya, ada nak bisa ngeliat lain munyinya. Ada nak ngait penyakit lain munyinya. Di karang. Iya, di karangnya makanya cicing-cicing pidato cicing itu tadi satpam. Cicing melebang ané ngubuh di kamar, jadi balik umi ini cicing di kamar, ané ngubuh licak. Mungkin beda munyi. Yén cicing ada nak ngirim penyakit, lain munyi, ada tamu lain munyi. Yén ada tamu model gitu. Hik, hik, hik. Tamu tuh. Oh, yén tamu tawang gitu. Hik, hik. Oh, hasil. Hasil tamu tawang. Tawang. Yén ada tamu ngirim cetik, Iya. Pasangan Desti, mapak kajeng Kleon, sandikala, lain krau-krau. Iya. Ada cetik tuh. Cetik. Bahaya berarti. Yén peteng nak bisa ngeliat, lain munyi. Iya. 10.30 mulai. Oh. Jam untung baru libur, dia baru mulai beraktivitas. Itu munyi. Oh, iya. Iya nak mati lain munyi. Iya. Ambulan kan, apa mati? Bungut munyi cicing, munyi ambulan. Yén cicing di pintu lain. Iya. Hongkong. Cicing di pintu. Ya, bicara cicing. Bungut bicara cicing. Cang aja munyi cicing. Karena munyi ini mulai hilang di Bali. Makanya munyi Bali sudah mulai terkikis. Oh, nah, dija ngalih ciri-ciri munyi jani bisa ada pidan nak meken mati guak munyi. Oh. Wak, wak, nak mati. Oh, cang bahasanya munyi jejak kok ada artinya tuh? Ada. Tergantung tongos. Oh, gitu? Iya, sing awak. Sugra Sang Hyang Widhi Saraswati, deng awak. Dija munyiné. Yén kaja kangin mamunyi raos patut. Yén kelod kauh raos bobok. Yén panyak patut kisidang ceceké kelod kauh, harga kaja kangin batin kresek. Yén sing mamunyi mati. Yén nak mamitra, toké mamunyi. Oke. Yén nak mamitra di kamar set, pasti toké nengok di dua. Aduh, tegur aja dulu. Sing, aman cicing itu nak galak sih. Sing. Ané ngelahang baru galak. Coba ke Tanjung sing abang palu nasi pun. Sing. Apa artinya? Cang apa? Sing, ngoyong gitu. Cang ngalih gaé, mijil bocah manjaja, ci bang cang gitu. Tadi cocok ci sana ada cicing. Ya sing ngomong-ngomong, ini ci nih ngomongnya tuh. Iya, cicing jadi nak bedik yang munyi. Iya. Makanya Pak Dén jangan lo main nunggu cicing itu papat, mamanya bisa siap. Push. Oh, siap akilo-akilo wae. Untuk cicing ya? Untuk cicing isi hati bentengan kilo. Untuk makan cicing. Isi pedigree. Makan cicing tuh. Iya, kangwangnya gerang jak pindah. Apa alasannya ada bisa sing pindah jak gerang bang cicing? Pak Dé, mau bilang sing pindah jak gerang bang cicing. Ah, 10 nih kan gitu. Bener, Pak Dé cangé dengar. Aduh. Pindah jak gerang. Oh, terbalik jadi. Balik tuh, oh, cara yang masalah-masalah mau bading tuh liu fenomena tuh. Liu. Coba ci netek yang di pura nak luh negak, ada nak luh menipuh, lu ci pasti mesti tahu. Sano. Oh, cang menempuh masih itu. Tadi bisa gitu. Cang sing ngerti, ya nak luh, yang di pidan, cang oleh di pidan. Ya nak luh metipuh tu madan sikap duduk bajrasana. Iya nak luh, nak muani mesila. Tu madan silasana. Oh, jadi cang mau bading. Cang nepuh be nak luh metajuh, jadi apa ya adanya? Iya. Ini. Ya biasa nu bakti kayaknya ya. Cang nawang lo. Ya nak luh metipuh bajrasana, ya nak muani mesila silasana. Ya nih gini. Kau miring sana. Saya ngerti. Yang sih kok kesam. Kok yang sih ngerti. Oh, nak anu cang, oh, saja. Nak kurang cang, oh, saja. Nah, ini tawang cang nih. Cuming sana. Nah, cang kan akhirnya. Hah? Kurang cang, oh, saja. Nah, ya. Oh, kurang jadi IO. Sing, kurang ini ngabot eko. Sing, nggak enak kan, nyeng. Jadi, mana nih? Lu bedongol itu. Nggak kurang cang, oh, Sang Suratmo, Sang Jonggor Manik, Sang Eo. Malah. Kurang ci orang ci. Oh. Sing, nggak kurang cang, oh, sing. Oh. Ukuran saya kan sama seperti itu juga. Gitu. Lo mau, tak uni ya, ala kok kuno ya uni. Oh. Lo mau, tak kok kuno ya uni, upaya ya. Oh. Tak kuno, tak mau mati ya asam. Hah? Hah? Nah, mungkin ada bisa mati kurang sih. Aduh, kena sakit jantung, sakit jantung. Di pura mati nyarong bumi sih, Mas. Sing, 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 oh, sing, oh. Uni ukuran kali. Oh. Lo mau, ala ya, ya, kok kuno. Oh. Lo mau, tak kuno mati ya asam ya. Aduh, abi bisa mati mikir bongkok wayang. Sing, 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 mau mati, ah, musmo, musmo. Oh, iya, musmo mati. Sing, musmo, musmo. Wah, nyek, nyek, nyek. Musmo, mau mati. Sing kacang melingsar nih, mancing. Berapa ya? Berapa? Nak suka, nak, apa, nak menimbo ya, apa? Hah? Nak menimbo. Lekak, lekak. Oh, suka masih boh, Mas. Sing, nak, nak. Hah? Oh, medengkak. Sing, nyinying, nyinying. Oh, nyinying. Sing, nyinying, oh, nyinying, pada bisa. Sing, nyinying. Nyinying apa? Nyinying. Oh. Cicing. Orang cicing nggak nyaman nyinying, lu cicing. Buat, buat, buat. Tambahan, nak uni, nak jalan. Hah? Mbok, mbok. Oh, oh, oh. Sing, nak menimbo, nak menimbo. Iya. Oh, menimbo. Keren ya. Aduh. Hah? Aduh. Aduh, aduh. Jadi, nak mengeluh gitu. Au, au. Iya, nak ekok motor kayak gelem cungi. Gelem cungi, ya. Dan ini nak ngebangkes. Eh? Coba, coba bangkes. Hasyik. Dia jangan ngebangkes. Hasyik. Iya, iya, iya. Hanyik. Anyu, anyu, ayang. Nah, itu mah kurang, itu anak menimbo, anak. Hah? Aduh, aduh. Hah? Aduh. Itu apa? Nyemut merasa. Oh, lumutan memang. Saya, ya, anu, ya, anu, ya, menimbo ini. Hah? Apa, ya, ini, ya. Aduh, ya, aduh. Enak, nyemut, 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 ya. Sang nepuk kéngkén dia kemikan bungut. Dia sing ngerti-ngerti ya munyi dia adi. Biasa kan mati membunuh nah. Mobil mau bunyi. Ngi, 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 ngi. Jadi bunyi mobil. Kan bunyi ini. Jangan bukan. Wah, mobil mengengok ini kan bunyi. Ya, mobil sih kan tut, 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 tut. Itu yang orang mobil ngaba motor, ibi kan ajak cang touring ya. Iya. Ajak touring ke Bedugul. Ah. Ci repot di banjar. Iya. Ada dua balap-balap. Oh, iya, balap-balap ya, ya, ya. Tahu, bum, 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 bum. Salep ya, salep ya. Iya. Bum, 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 bum. Betul. Di banjar ya, menurut Bapak tuh. Gitu. Ya kan, bum, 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 bum. Bum, salep kan ya? Hah? Blum, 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 blum. Boleh nyidang nyalip, boleh nyidang. Iya. Blum, blum, blum. Ngeng, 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 ngeng. Oh, kan mau dia belum dah, ini mah ngomong. Ini kan nanti ngomong, ngelangi mau ngomong. Iya. Udah kayak kuangi mau ngomong. Jangan ajak Mang Eo ngomong. Ngeng? Mang Eo. Itu lah nih. Ndak jadi ngomong. Ndak ci, Bo. Ndak jadi. Ci. Dasar bagi orang jelema. Mungkin. Sing tawang dia. Ais. Sing ning batis. Nyén cang sebenarnya sing tawang dia. Nyén ci sebenarnya. Nyén ci. Gede begitu. Lek kita ngomong mana. Ci bukan apa kok. Ya sing nawang nyén cang. Emangnya ci nyén? Saya ini adalah seorang CEO yang menyamar menjadi Nak Cungit. Kamu orang CEO Ya. yang menyamar jadi Nak Cungit? Ya. Kembalikan mulutmu, Mang. Tidak bisa. Kembalikan. Tidak bisa. Kenapa? Mulut saya memang nyungit. Mereka yang benar-benar kan banyak. Semua berawal dari kecelakaan. Ya. Mang Eo mengebut, Ya. dia tidak tahu remnya blong. Ya. Datanglah truk besar dan menabraknya. Ya. Dia terpental, menanjak, mulutnya robek. Ya. Hahaha, WKWK, HMPH. Datanglah ambulan rumah sakit Payangan. Sopirnya membawa kendaraan itu dan kemudian berbunyi. Berbunyilah ambulannya, nyungi, nyungi. Nyungi, nyungi, nyungi. Apa? Nyungi, nyungi, nyungi. Si kene ambulan nyungi, nyungi, nyungi. Nah, ambulan, nyungi, nyungi, nyungi. Boleh nak ambulan biasa. Nyungi, nyungi. Mulut apa aja bener-bener ngomong. Wah, ngomong. Bungut lijek, ngorta masih dia. Ayo, mana? Apa lagi, ya? Bungut lijek. Pongah juari dia ngomong. Iya, ini. Jangan raja lijek. Man? Mengitia mulut dua ngalih bocor ya. Oke, oke. Ya, dia bocor lijek alih. Ini bocor lijek. Lijek. Cang sih. Namanya lijek namanya. Lawang ngomong. Aduh, nih, namanya lijek namanya. Insapnya lijek ada dungu. Cang lijek tak kuang bungut, insangap lijek tak kuang suara. Maju, Mak, bayar utang pada bener. Lijek, lijek. Pada cuma jok aja. Ya, apa, udah? Belum, ya. Bangun, Bang, ya. Jaga, jaga nama baik kampung, tuh. Nah, oh. Apa? Tuh, tolong, tuh. Ini kan, oh. Nah, apa? Sini nak ngomong, ya. Siapa yang mana? Ini dulu, tuh. Jangan lawan, tuh. Jangan nama baik kampung, tuh. Nah, oh. Apa, oh? Ini selalu utang, ci, bungut saya utang, ci. Apa, nah? Ini mati, tuh, tapi, tuh, ini. Anak, anak. Nah, nah, mana, Bang? Ame, Wayan. Wayan. Mana, Wa, Ae. Hah? Mana, Wa? Aduh, mana pada kedua berarti kakek. Pertama, Wayan. Wayan, mana, Wa, Ae. Weh, koden berlekat berarti kakek. Mana, Wa, Mae, Mae. Hah? Mae. Mumpung berimu tadi Mae, ini Kae, Bongi. You in the fuck. Oh, di orang faki langsung ya. Di orang pak kok sing cungi, ci. Panak pertama Wayan. Wayan. Panak kedua Ae. Oh. Ae, Mae, Mae. Kan ini mau ele, panak kedua lewat. Terus mau gua, ci. Panaknya sih bisa ngorang adek, nengah. Ah, nengah. Ah. Panak ketiga. Gimana, nengah? Iya. Anak nomor dua, nengah, nengah. Ini. Nah, nengah, nengah, itu, ya, no? Maksudnya, ya? Oh, cuma nengah panak nomor satu, oh, ada nih. Lumayan, oh, ini. Pojok kalah. Lumayan banyak. Anak panak pertama, Ah, Wayan. Wayan. Panak kedua, Ae. Kadek. Panak, tuh, bawa panak ketiga. Ya. Nyoman. Nyoman. Panak keempat. Apa? Aut. Hah? Aut. Aut. Oh, Ada lewat. Oh, nah, cenik, teman ikut. Sing. Ada lewat, panak nomor empat, lewat lengit. Aut, aut, aja. Oh. Oh, aut, aut, aja. Mana nyawa ni, no? Nyui, nyui. Ini bulan. Cek dong. Oh, betul. Oh. Jangan, oke. di kampung tuh. Nah, Ut. Hah? Ya, jangan, Ut. Jelas tuh. Adi onyang adi Ketut ini nih. Iya, Jo. Nah, enak. Ini tuh. Tulungin ya tuh. Bangun gimana ya? Adi. Tulung. Tulungin. Heeh. Ada ngija bin puan. Sengaja. Beli wacangan. Ya. Ada nak ngodak sesuatu, odak aja bungut. Ya, ya, bungut yang oak ya. Hah? Ini yo. Nah, bungut kan yang oak aja yo. Ini bungut ini bundar kotak orang sih. Yo. Nah, kan tahu yang nanti kamu nak omah yo, eh. Bang. Bungut yang oak aja yo. Sing nak ngodak. Apa? Mani kan nak nuasen. Mula? Tumpek wayang nuasen, buan gua mulai ngodak. Mula? Bungut ci odak. Lah, mula bungut oak, ya? Itu kejoan tuh. Sing kan, bungut kejoan, emang suara kejoan betul. Nyangkat, nyangkat. Nyangkatan. Kembali ke rumah yo, bungut kembali ke rumah yo. Aduh, Bu. Apa sih dia yo orang? Iya, iya. Men yo nggak dok. Cang, ngelah losmen jadi. Oh, losmen lah ya. Hebat. Kalau kadang udah ngai penginapan. Sing losmen. Mau penginapan anak kan kayaknya. Sing losmen. Losmen, ya. Apa sing isi rumah cang losmen? Cilik, cilik. Tumben kan apa nak cungih kedek. Iya. Biasanya nak biasa kedek. Ya gitu. Biasa, baju kan balik-balik di jalan, udah siap nih baju, ya. Sing walek. Nah, kenyataannya, Ciki. Ada yang ilmu, ini baju, ada ilmu. Ingalan, kalau larangan jadi. Iya. Kalau nak nik, kaki bangke. Hah? Nak nik, kaki bangke. Apa? Nak nik, oh, kaki bangke. Jadi bangke. Oh. Begitu? Angundang sing sing. Sing banyak ngundang. Si Bali ngundang. Dadi kejeng norak kaya. Gaya. Ciliak yo nyang cungi. Oh, ya, ya. Yen ci kanti ngundang ya kegen ko. Ya, anu ni. Iki munyine. Tuh munyin kiri, tuh. Munyin kuir, tuh. Belum. Pak, belum. Mati kalau punya, belum. Di kono, dia asal rabu, tak apa. Itu sing cara matiang lampu sing bisa ngangon mantra matiang lampu. Iya. Ong sep. Nggih, sing nenen mantra. Enggak sing mantra, Ci. Jane. Awas itu. Sep. Hidup, Bang, hidup, Bang, hidup, Bang. Gini caranya, gini caranya. Kan mik ben. Macet, isi mati yo. Oh. Ah. Coba cara mati. Yo. Ulang, ulang. Ngaji ulang. Asal badot jalan jalan harus misi nak ada makan pengundang. Nah. Ulang, ulang. MC. Adi undang misi MC. Cing pidato apa undang nih? Sing awak iki, ya. Anggap saja. Weh, awak mana bangun? Tegak nih, weh. Undang harus misi MC, pengen. Pengen. Ada resmi. MC lah. Ya, undang resmi. Ayo, Ki. Mau binawa titiang. Hei. Salah. Bener-bener baju. Sing bisa undang, beli baju mumpung masih joko. Ida dane. Salah. Bener baju yo. Oh, itu bener baju ya. Ya, lagi wakil bupati. Belum, itu neng belum ke apa ya? Sensei itu belum, eh. Gondrong lo kerja. Cis kulit cis sudah bunut. Bunut kan bunut. Apa bungut? Buah bunut. Buah bungut. Kengken punyan bungut, eh. Sing, ayo, ayo, nak punyan bungut tak tahu. Punyan bungut. Sing, punyan bungut. Ini sing bisa. Ewa, ewa, ewa. Punyan kepuh. Ah, punyan gemuk. Hah? Gemuk. Gemuk bungut, Ci. Punyan bingin. Bingin. Punyan kepuh. Punyan gemuk. Punyan bunut. Punyan bungut. Hah? Bukan sih. Om Swastiastu. Ida dane semeton titiang sareng sami. Hei. Nah, wat ya, ini ada makan. Nih, dong, wat ya. Oh, iya, kok. Aduh, wong. Ini kan goreng. Oh, iya. Nah. Ini. Ya. Ayo, ini nyanyi. Ya. Eh, kan maju kok kalah. Nggih. Iratu kena awak titiang salah banget dahat lan sitiang titiang. Sadurung tiang ngatur pangundang puniki, tiang ngaturang pangastungkara. Sesuatu. Boleh amai mulih ayu. Sesuatu. Sekali ngomong Om Swastiastu. Oh, iya, baca yang punya tuh. Naskah itu baca yang, eh. Kayak mata cungi. Naskah itu baca yang, eh. Naskah Swastiastu. Nih, kawan titiang. Om Swastiastu. Om nyanyi. Yang lain cumi ini. Nya. Masalah ya bisa. Inggih, Iratu makasami salah banget dahat lan sutiang titiang. Undang-undang ini. Ini kita sudah pemilu ini. Ngapa kan ini? Lu aja lah ya, gitu-gitu. Yang sih cuma kasih kita lah ya, cuma itu. Lu aja lah ya, ini. Eh, yén makana mula ngundang liak, pang mesti dadi liak. Oh. Dadi liak, pang malu-malu ngundang liak, ngundang liak, ngundang liak. Dadi liak di Bali paling nista dadi bocok. Oh, ya dasar tuh. Ya dasar. Lima kéné. Batis ketep-ketep. Pasti semutan. Ya. Pengen busung. Busung. Busung gading. Oh. Biji teh, kita coba. Kenapa? Busung. Oh, busung. Oh. Enggak, ya? Lo gading. Lo gading. Pang ikan ya. Oh, banyak ikan. Banyak di bocok nikuh. Mémé tangan tuh. Ikan. Oh, busung. Bok, di jalan. Begitu. Mau air ini, men. Ayo, ayo. Orang semangat. Ya, pesan busung jelepang, dia orang cak dong kate tuh. Busung. Nah, nemu. Jelepang, pokoknya itu bibih beten, luntik menek, bibih hanya berdua, luntik bendaya. Seluh, seluh layah, eh, bibih ni dua bendaya. Si layah, si pesu, dah. Kalau iya, baru, apa? Oh, kau tak ada. Ayo, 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 mbak, mbak. Bibih. Dua gitu lah, ya. Ini aja bojong, bibih sedih. Ih, gondrong itu brengsek sih. Menggenep munyi soleh-soleh. Bibih beduran, seluk bendaya. Layah tu besu tu. Sengkang lah, mulut yang bawah. Tadi dia cicing pok tu. Dia cicing pok. Lele, lele gitu. Sing bisa gitu, memunyi. Layah lipat berdua memunyi bojok. Lipat layah.